2022 ahi. Chapter 22 minus 22, nalou le napa le nalou koma, nalou kiti nalou tu ahi. Chapter 22, Serial number 2. L. Late Thunkholal alias Lalneo Haokip Memorial Stone lhandohna kin gon. Anikho date 19/6/025 Thursday, aphat 1 PM. Kin thempu Reverend Tonglet Haokip, Church Pastor MBC. Vaihom ding Pu Thangkhongam Haokip. Vahchoi la khat in asah diu ahin, houbung la 222 in atoh ichai suh teng ti chu ana holdoh uvin lang, hiche kipatnan sao hitin, phat ho jouse eilhandoh peh ding uvin, Pu Tongkhongam Haokip, Mission Chairman, ama hung pang ding ahi. Iphat u hi program hi bi ni a hung che ding ahin, hiche phat lhandohna hung kichai chai teng le lhanmun program khat aum in, hiche songpuna lhanmun a khu ito tal diu hintin, hiche va program diu chai le akipatna penpen a chu special number khat in alha diu. Nuhat Neithem Samte le Nungah Eni amani a kona vahchoi la khat ngai diu. Insung maicham kinai houlimna hung kipan chai kit ding ahin, akhatna insung mi siam ding tin, insung mi siam kona ahung hol ding le, program ho kipatna kipatna chai chan gei nangman neiboh peh lou ding tin nakhut in lhandoh in, ka Pakai Nazareth Jesu min in kahung taovin ahi. Ana thu hamham u hitin, program ban na chal tau hite. Tuhin phunlhah dungjui uvin vahchoi la khat ana ngai u hitin. Adalha ta. hung kit lou ding, asotna gam nom chu kipah in atung ding. Thacha lungset um lungkham hih in, kit loupi hung lhun nite. Na lungdan ding mi jouse chu na thihulpi tange, lengvaite pa kahi. Leng lungset um pa hi nei tahsan nom pou le. Leiset ngai talou ding, adan adau hung kit lou ding, asotna gam nom chu kipah in atung ding. Pathen loupina chang tahen. Bonchauvin, ichapau, inaopau minin keiman salam kahin peuvin ahi. Pathen thilgon hi mihem in akhel theilou ijat ham khat aumin. Hiche akhel theilou ijat ham khat lah chun thina a kona amel jong kimu lou, khoi jong kikhoi pha theilouva hinkho mang jong tamtah aumin. Ahinla, Bible ho hi vetna bol ho jong akimu. Hijeh chun tunia hi, ichapau, inaopau, isopipau hi, hitobang diuva tunia jong kisepna chan geiya panlah thei ahiuvin, hitobang phat. Genesis bung 29, chang 10. Keima kamite toh eikigom ding ahitai. Hit mi Ephron lou muna songlhana chun kapu kapate toh nahin vui tauvin. Chang 30. Hiche songlhan chu Mizpah lah Abraham in lhanmun dinga Hit mi Ephron henga alou mun ana chohdoh ahi. Hikoma chu Abraham le ajinu Sarah jong ana vui uva, Isaac le ajinu Rebekah jong ana vui u ahin, ken jong lia kana vui e. Chang 32. Alou mun le asunga um songlhan chu Hit mite a kona kichohdohsa ahitai ati. Jacob chun achapate athulhah achai phat in, jalkhun chunga akeng phangte ni asepdoh in atan tai. Hitichun amite toh akigom tan ahi. Hiche hi ivetna hile, Old Testament, amaho chu thu ape. Hilai mun chu keiman kachohdohsa ahitai, ti chu. Chutobanga hi vangphat umtah chu, hilai muna sopipa Thangpau in, hiche leiset mun hi aman ana chohdohsa leiset ana neikhah ahi. Ama dingin jong, hilai muna lumpa dingin jong, vangphat le kipa umtah ahi nahi. Hijeh a chu mun boilou hela, achohdohsa gama Jacob in, hiche laiya kivuina ding lhan achohdoh a, aban bana akivui uva, achaina chan geiya ama akivui tobanga, tunia hilai muna hi ina koidoh uva ina vui u ahi. Hijeh a chu lhanmun kiti hi Pathen in jong thupi tah in agelin, mi masa hon jong thupi tah in agel uvin. Jongle hilai muna chu aman Rachel hetjingna dinga, hiche lai Rachel chungchang thu hi sima hile, hetjingna dingin song khat atung e, ati kit chu. Chutobanga tunia hi chapau mel gel jingna ding le ama mel a mu jing thei ding song hiche hi itun u ahi. Ibola song hi itun u ham iti ahile, masang laiya Israel ten jong, chule mi masa hon jong song hi thil lhou pen dinga ana gel uva, aban bana ana tun uva, hitia chu miho hin ana vet jing jing u ahi. Jacob in jong Bethel muna chu song ana phu ahin, Jordan varung ahung galkai uva chu, khonung le hiche song hi ibola kiphut ham ti chu min ahin sei teng ahile, Hilai hi Pathen in tolgo a eijot galkaisah u ahi ti chu hetjingna dinga song chu ana phu ahin, kitepna thah a Areopagus muna song tamtah mihon aphu uva, hetphah lou Pathen ana hounau chu kimun ahi. Hijeh chun tuna jong hiche song hi ichapau mel hetjingna dinga, ama hi hitobang ahi, ama hi hiche ahi ti hetjingna dinga kiphut song hi tunia ama igeldoh jingna diu le, khonung teng le aban bana hung hing nalai ding, hung peng nalai ding, chule sopi u le nao hung kalsong hon jong avet teng ule ama mel a amu diuva, hiche song hi iphu uva hondohna nei diu ahin, chuti ahijeh chun, le Pastor MBC Church in hiche song, Lhunkholal na. Lhunkholal amin choma dinga Lalneo. Ama hetjingna dinga song kiphut hi keiman Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen min hondohna kanei tan ahi. In loving memory of late Lhunkholal Haokip Lalneo, born on 5/11/2021 Saturday, expire on 19/4/2025 Saturday. You are loved beyond measure. Ephesus bung 3 chang 19. Dedicated by Reverend Tonglet Haokip, Pastor MBC, on 19 June 2025. Hiche hi Pathen mina ihondoh u song ahin, koi tobangin engset, sumset, vetda jeh a suhsetna neiya, hiche chunga hi khutlhana neiya ahile, Pathen in achung thu tan hen lang. Amavang hetlouva suhkhel, tohkhel a, tohsoi a, ama ahile, hiche ho vang chu Pathen in ngaidam hen. Chule hiche kiphuna a kon hin insung miten lungmonna thahbeh in Pathen Lhagao in umpiu hen lang. Insung jong Pathen in athahbeh in phatthei boh tahen tia, tuni nikhoa keima Pakai lhacha Reverend Tonglet in hitobang phatthei boh achanna diuva Pakai Pathen mina phondohna le vangbehna kahin pe ahi. Pathen in ahung kikhom ho le insung mite bonchauvin phatthei boh tauhen. Taona mang o. Mihem mitmu in leiset thina dan in thi jongle vang, leiset a kona nangman nakaithou a nahinsah. O, hi o, lhinlel na dimset, lhahsam na dimset kahiuve. Hijongle o, nangman namite naumpi teng ahile, namite a dinga lungmon umtah ahilou le kipana thahbeh le damtheina thahbeh lhung ji ahi. Adalhah asopite ho chengcheng jong, leilam hinkho jong phatthei boh in lang, lhagao lam hinkho jong phatthei boh in lang, anu le apa jong Pakai insunga mipa hina, minu hina, lolhing setna hinkho mang dingin nangman phatthei boh in tia katao ahi. Dinga hatchungnung ka Pakai u Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Le hichan chu hisah tau tena. Kahin neina aban ban in kangsa leuvin tun jong muna kahung kile uvin, chadon phat ahilou le phat chom Pakai Jesu Christa min kahung taovin ahi. Amen. Pakai houlimna hung kipan ding ahin, amasapen pen a hi insung mite phat kahin. Ipi hile, kasei bang chun, tu chunga khothala ahilou le program kibong ho hi mihem lunggel ahin, Pathen in lampi chu taona nasan lou le tabang kimu lou ding ahin na. Akipelna tamtah um ding ahi. Hichun masa in Pathen thangvahna kapen. Chule, jet le vei a eingailu ho hi mi phachompi um ahin na. Taona eimanpi loi ti ho hi um in. Chuho, amaho hi Lamka langa um u te ho jong um in. Hung thei ta hiu jongle na, amaho cha vet thei dinga lom e, ana vet uva, phatah a ana ngai diu katem in. Chule, taona eihung jou ta hijongle, ka u te ho, Lamka langa um, kasah lha gam uvin, thinglhang langa jong, amahon phatah sela, taona hi eijui jing uva, tuni program ding jong phatah a eimanpi ho jeh a chu, amaho chunga kipa thu kahin sei kit ahi na. Kipa thu kasei, amaho Pathen thangvahna kapen. Chule, ahi dia, houbung mi, Board of Deacon ho hin, Pastor pu hin, kanasta ilah uva, itobang a lim lom tah a, kin ilahpi ho jeh a amaho chunga kipa thu kahin sei kit in. Chule, veng sunga jong hi, ipi ham, eima thil ngaichat tobang ahi na, dei phat phat na thil committee ho a kona, tona hina ipi hijongle, kilom tah a eipeh jeh uvin amaho chunga kipa thu kasei in, kahi e. Chule, TIK ho tunia hi, chanu te jong hi, program hi, hung kin tah a kigon ahi, chanu te jong hi, akikou man tapon na. Chanu te ho jong hi, ana kihei min khat a, ipi jongle, amaho hethem na uvin te, ti hi, katahsan in, abanin TIK executive hung jouse, chunga kipa thu kasei, nangho jeh a Pathen kathangvah e. Chule, chairman pan ahin sei banga chu, nangho pung thuseina hi pon tin. Na la, ka upa u Thang ahin, aban le, hilai a Inpi pa Thakhel a, Inpi pa mong mong ahin na. Moreh block a dinga, jam tah Pu Ngamthang jong. Boi lheh jongle, kahin ti ba tunia ahung chu, kakipa behseh a chu kan, ama chunga kipa thu kahin sei ahi. Tunia hi cha jong hi, neh thei hi, nulam teni, Lunlun le Haneithem, amani le, Thithem le Lunmilal ama teni hung pang ahin na. Neh thei ni, amani hung pang ahin, amani chunga kipa thu kasei in. Chule, bongnoi jong hi, bag ni eipodoh peh hon in na. Lunlun le Haneithem chunga kipa thu kasei in kahi. Hichu kahin sei ve nom hin tin, ipi jongle, tunia ahung lou, sang khat sang ni a eikithopi jong aum in na. Hiche sopi ho chunga kipa thu sei jou lou kahin phong in ahi. Tichun kasei nom in, ipi hijongle, tunia hitobang program a sopi u nao mi jouse jong kikou jou talou na. Ngailut tah a kikou jouse in hung pi jal uvin, insa inlhang ngailut um tah, sopi ho houbung sunga jong, nangho chunga kipa thu kahin sei nom in, hichun Pathen in tunia hung jouse, Pathen in ajat jat in kilhon thilpha jong kabolpeh jou pouvin, Pathen in boh soh kei tauhen, ti tah chun kasei nom in chan chu hin chai in kati, kakipah e. Ka insung lamkai, insung lam TIK lamkai, insung mipi ho ahi. Insung cheng a, kakipana hin phong e. Kipa Lalneo, atusa na ho jouse. Pathen in, nangho, malam ba, hung hui jing un tin. Lalneo hi ka min a vangpha e. Ajeh chu, adan a chonse hi, ganche tam kiti ham, kiti ham chu kihe thei lou ahitai. Ama hi avangpha, api le pu toh pumto a damsel a um jing ka ginchat. Kipah tam inte, ti ka ginchat hi. Tile insung bang chu adan a chonse, anu, apa hin, u te ho hin. Alai insung bang chu Pathen in umpi jing intin. Mapui jing intin, inchen u khangtou intin, Pathen boh tahen. Pathen in achaina, pupa na kan sei u ni, pupa e. Houbung hin, veng sung hin chu kilhu le nao. Neocha khat a chalon khomna bolna ahin. Hiche lai mun a tel lang insung kiloikhomna, ama jong atong lai hi toh kilhon in phat nan pe thei ho hi. Insung mipi jong kivangpha in, amani jong avangpha in. Hiche chung chon a Board of Deacon KBC kingaina uvin. Kin theng la, kin theng mel lom tah lah ho hi, amaho jal in Pathen avel kan thangvah kit in ahi. Chukit jongle insung thakhel a, Longjapa U Paothang hi um in, chukit jongle U Ngamthang um kit in, amani jal jong Pathen kathangvah. La bolpa in, tuna hi, puldouna jouse abanna dinga hiche songa khu lhamon ni dai bol u hitan na. Hiche pa khu nangin, nalungthim a hi, koi ni jat sei jongle. Nidang marang banga chu mi hi hung khulai leng hom cheh cheh le hitan hijongle, eiva hi. Veng sung committee ho jong ahin minphah jeh in, veng sung committee thalheng in, nangho chunga kipa thu kahin phong in, Chule tunia keiho Amchangse kahung kalson ho hi alhingset na dinga insung mite in neini sanpeh diuvin amasapen in kahin temin. Aman achai chan geiya ahin man ding hitan tin, ama kin hung chai chai chun mipi kikhen na hi jeng ding ahi. First Corinth bung 15, chang 20, 21, 22, 23 chan hin sim inge. Ahivangin tun Christa chu a imu ho lah a aga masapen in apangin, athi ho lah a konin athoudoh tan ahi. Chang 21. Mihema kona thina aum jeh chun, mihema kon maman thokitna aum tan ahi. Chang 22. Ijeh inem itile Adam a mi jouse athi banga chu, Christa a mi jouse hinsa a um ding ahi. Chang 23. Ahivangin ama phat dol cheh a um cheh ding ahi. Amasapen a Christa ahi, chujoule Christa ahung kilah tengle amite hiding ahi. Pathen in isimdoh a thu atah Pathen in eibohpeh u hen lang. Chulai a hi vetna hile, sappao hi vetna hile, but now ti chu na, ahin tun vang ti chu na. Chule simlha jeng ahi. Hiche hi full meaning, meaningful tah ahi nahi. Ajeh chu hoiya chu ga ham. Agana chu ama athi a, athodoh louva, ahin louva la aga lou chu. Hia chu ama hi thi a thodoh a, athodohna chun eiho jouse jong thodohna ding lim chu eivetsah uva, ama chu aga masapen ahi. Chutobanga chu hiche insung jong hi Pathen in ama insung mi a koi. Chule family khat na akoi. Hiche insunga dinga aga masapen chu Lalneo ta chu. Tunia ama Christa a dinga aga masapen ahi. Hiche langa chu igel louva ahile, hiche isimlhah, kimoh simlhah jeng ahi. Hia chu tunia ama hi Pathen in agotna bang tah a dinga chu kitu a, akituna a kona aga masapen a pang ahitai. Hiche chu tua ama hi Christa angsunga hi alaltouna anga ama hin hinkho aman a, eiho hi eingau ahi. Christa in jong eiho eingau ahi. Hia chu Jesu Christa in einga dan u le aman einga dan u vang chu kibang lou ahi. Jesu Christa in einga dan u hi ama hung kit ding, alhangpia eiho jouse puiya hung ding ahi. Aman einga dan u, Lalchan einga dan u vang chu hi iti nga vam ta. Eiho chu iche teng le ilamto diu ahi, nga diu ahi. Hiche chu akibah louna hin. Mihem a kona thina aum jeh chun mihem a kon maman thokitna aum tan ahi. Hiche chu tuni nikho a hi thokitna ngah a hinkho mang. Leiset mihem hina ihung pen uva, Pathen cha hina ichan phat uva chu, hiche Jesu Christa chan chu ikichan khompi u tan, ijeh inem itile Adam a mi jouse athi banga chu, Christa a mi jouse hinsa um ding ahi. Adam a chu, Adam chonset jeh in vannoi themmo achang tai, vannoi hi thina achang tai iti tobang uva chu, Christa a kona mi jouse hinsa um kit ding ahitai. Hiche sei teng ahile, Pathen in akhut tah a ana sem, Adam chu Adam masa kiti a, Jesu Christa Adam anina kiti chu. Hia chu hiche lamdol a chu ivet diu ahi nahi. Ahivangin ama phat dol cheh a um cheh ding ahi. Amasapen a Christa ahi, chujoule Christa ahung kilah teng le ama amite ding ahi, ati ahi. Gal nukhah pen thina ahi, hijong chu asuhmang ding ahitai. Jesu Christa ahung kilah mong mong teng le vang, hing ding ho jouse le asuhsa ding jouse chu aman ahinga apui ding, ama chun thina tep khah lou diu na. Thina gal chu aman ajo ding, gal nukhah pen chu aman akengtoh a chu pha ajo a cha a chu thina kiti hi mihem in ate khah talou ding ahi ti chu. Hiche chu vangam nikho a ichan diu toh kikop hoi thim ahipon, vangam a ichan diu chu aman hichea chu eivetsah diu ahi ti hi chomcha iga seidoh nom ahi. Adan adan in nangman neipui ho juvin. Tuni a jong lungmong mo a umna a kona lungmon theina dinga, insung miten ngailutna sangpen a abol u. Hiche lhansong phuna, lhansong hondohna, nei neisah thei tah jeh uvin kakipah uvin nangma kahin thangvah u ahi. Pakai, nalunglhaina mite ahi jing theina dingin, insunga konin maicham jong luidon aumin, hiche maicham hin, ama insunga nasatah a Lungset thim jingjing ka Pa thim ka Pathen. Tunia thil kibol ka hinkho uva, nangma toh athah a kijopmat kitna le ka hinkho uva, na phattheiboh ka channau thah ahina dingin, nangman phatthei neibohpeh uvin lang, hiche insung le Lhagao Theng in umpi jing tan tia huhhingpu Nazareth Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Hichan chu hisah taute.